Rat atum kachiningri ateng pen Jonji Karbi Youth Organization ahin pen patirpi ponsi inut ning keme rat asai keklem abang mate biha klembang pu Nukul Nursery cherap chetodunsi Nandi Teron ahem pen Kosobil Primary School ahem PWD atovar kachetok an kasalok asai kedeng pon. Barla apor tovar kanglit kangther lapen inghan langbung pen kacheleng nangver ajok rong rat atum kachiningri atengsi kedamtang Aru niphai 28 arni Jonji Karbi Youth Organization atum patirpi ponsi inut ning keme rat asai klembang mate biha klembang pu Nukul Nursery cherap chetodun pen Nandi Teron ahem pen Kosobil Primary School ahem an PWD atovar kasalok asai kedeng pon. Bangso asai kedengpi ajok rat atum pini pen kacheleng anat masap sovet setame akejok dopo. Jonji Karbi Youth Organization atum lapuson rat akesung along kacherap kachetodun thek apot hadak rong rat atum kurvangthu lapen kachoro pajir pon. Anparta halapu inut ning keme abang pu Nukul Nursery alangli setame Jonji Karbi Youth Organization atum kachiningri alamthe bengbepin pen kacherap kachetodun thek apot Jonji Karbi Youth Organization ahin pen Karbi apoho pen araksi kachoro pajir pon. Laso tovar barikha ahut kachehelat, karbet kaplok karpot, inghan lang inghan do karonsi, sorkar pen dak sanction kedo pu arjulong seta so komantu atum kethok pune, komantu atum kevan pune seta directly yibon pusi youth atum aphansi kachiningri iksi youth atumsi anke gari pen vansi tumi pini nangthoklo. Lasi bu youth atum aphanta alanglitum aphanta chorolo. Ansose alanglitum aphanta achethe biding nang la nangkethok thek aphat apot. Lalang lasi lapu nangthok bom pulote alanglitum aphanta pini pini alangtum aphanta rek atum ta akimi long nangji. Ba alanglitum aphanta choro do nangji lasi pini, tumi pini nangthok la alanglitum aphanta choro pen